Ad yebdu s wudem unṣib ccher Remḍan i tmurt n Lezzayer d tin n Leqbayel ass n larebɛa 10 di yulyu 2013. Di 3 n ṣṣbeḥ d nnefṣ alamma d leǧwayeh n 8 n tmeddit, ɣef teɣzi n 16 swayeɛ d nnefṣ, kra n win yellan d ineslem yettuẓum, ur itett, ur ittess, ala win yellan yuḍen neɣ ad ineqqel ger imekwan ibeɛden. Ccher Remḍan i tmurt n Lezzayer d tin n Leqbayel, tettbeddil diɣen deg-s temɛict. Lxedma tleḥḥu deg-s cta cta, iḍes aṭas deg uzal, amerreḥ yeqwa deg yiḍ, wa d dduminu d lkarṭa, wa ccḍeḥ ccna deg uxxam n yidles, wa i tẓallit i leǧwameɛ. Yettwassen ccher n Remḍan diɣen s lketṛa n lmakla alamma d asefsed, akken yettwassen s leswami n sselɛa i yettalin i leswaq war ikumersiyen. Ilmend n waya, nerza ar kra imekwan i temdint n Tizi Wezzu, anda d-nesteqsa kra imezdaɣ iwumi ara d-teslem. Ssuq lxeḍra, amek i tufiḍ? Il y a des hauts et des bas. Ur ibeddel ara. Ur ibeddel ara tellement, mais iban, yettreḥ, c'est-à-dire yella ɣlay déjà, waqila. Win yezzenzen, yeqqar znuzuɣ rxis. Win ad yaɣen, yeqqar ttaɣeɣ ɣlay. Parce que c'est une politique depuis toujours. Oui. U Remḍan, Remḍan, f lɣaci, ccɣel, ttufɣa leɛqel kan, autrement Remḍan am waggar nniḍen, et puis c'est tout, hein. Absolument. Xaṭer laṣel, laṣel Remḍan, bac lɛebd ad iẓer, ad ṣebren. Ad iẓer bnadem d acu d laẓ, d acu, amek yettɛici uẓawali meskin ur nettaf ara, ma nekkni, c'est tout à fait le sens inverse. Yaweḍ kan Remḍan, tazzla. Ma d aggur normal, ad yettṣerrif amelyun i waggur di lxeḍra akked di lmakla, akked acu menna, ad yaweḍ Remḍan, ad yettṛebbi tlata. I leɛnaya-k, anda yewweḍ uksum ubeqri aseggas-agi? Le normal de monde, akken yella yella, mazal. Ur yerni ara? Ur yerni ara. Acḥal i lkilu? Dans l'abattage, il fait 80 000, i ixeddem. 80 000. Kunwi teznuzuyem? Avec les détails, les points, toujours 90. I uɣelmi? Aɣelmi, les chers, toujours yuli. Aɣelmi yuli ciṭuḥ. Le béton 25, nekkni nxeddem 140. 140. 140. Ur yerni ara diɣen, normal. Yerna ciṭuḥ. Yuli mliḥ, mliḥ. Ah oui, hein? Yuli mliḥ, mliḥ. Yeqquṭ uɣelmi di tmurt-nneɣ. Yetteffeɣ aṭas. Ça va, aseggas-agi. Kul aql alḥemdulillah. Yeɛni, ma cceɛb ur yeffiɣ ara leɛqel akken llan ay llan. I kečč truḥeḍ ar ssuq lxeḍra tura, ayen yeɛnan, ayen anda ara d-taɣeḍ keččini? Anda? Amek i tufiḍ ssuq lxeḍra? Ssuq lxeḍra, oui. Wallah, yuli, ha? Yeffeɣ leɛqel. Ah, ḍru-d ziɣ mi iḍelli kan 4000, 7000, c'est pas normal. Oui, ha? Nesteqsa-d yiwen iznuzun lxeḍra, ur yebɣi ara ad d-ibin, iǧaweb-aɣ-id, ad s-id-teslem. Amek i tettwaliḍ keččini sswami-agi? Par rapport à lundi, ça, c'est mieux aseggas-agi. Ah oui. C'est mieux aseggas-agi. Ça dépend au niveau de contrôle, hein. Oui. Mais uqbel Remḍan, akka i tella neɣ? Cbiɛ Rebbi. Ah, wala, kif kif, kif kif, kif, n'a pas changé, n'a pas changé, n'a pas changé. Donc, mačči comme zik ad d-yaweḍ Remḍan, kullec ad... Ah, aseggas-agi, ça va, cwiya, leɛqel, aseggas-agi, ça va, cwiya. Ça va, y a pas de changement. C'est-à-dire, i le gros mi tettawim, llan les prix qui sont bons. Par exemple, le batenjan iṣubb. Batenjan iṣubb. Ccher Remḍan d win ideg ttemlilent diɣen deg yiḍ twaculin imyeqraben neɣ imyeḥmalen, anda ttɛezzirent u ttqeṣṣirent ar tama n tẓidanin. D ccher anda ddewla tbeḍḍu kra n lemɛawnat ɣef twaculin ixuṣṣen, u d ccher anda d-ittili ula d kra n reffu gar kra n leɛbad. D ccher anda yettali sskeṛ i kra n medden s lketra n lmakla d wayen yessekṛin, am zrabya i yewwḍen aseggas-akini 300 idiniren lkilu. I ccher Remḍan ttellin diɣen kra imekwan anda ssewwayen imensi i iẓawaliyen, i wid ibeɛden ɣef twaculin-nsen, akked imsebriden iɣur d-rnan aseggas-agi aṭas Isuriyen iḍaɛen s ssebba n lgirra yellan i tmurt-nsen. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.